Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umat Nabi Muhammad, wajib bagi kita bersyukur kepada Allah atas segala karunia yang diberikan kepada kita. Dari karenanya lewat majelis perkumpulan kita ini, ayo kita sama-sama besarkan Allah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wala haula illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala illa billahil aliyyil azim. Subhanallah alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala illa billahil. Kiranya Allah mau menerima kita menjadi hambanya. Amin. Kemudian segala nikmat yang ada pada kita, semuanya itu tidak lepas dari jasanya kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita bersyukur lagi kepada beliau. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, moga-moga Nabi Muhammad tersenyum punya umat seperti kita. Amin. Walau bagaimana kita selaku manusia biasa pasti punya salah dan hilaf. Walau bagaimana kita manusia yang punya salah dan hilaf, harus minta bimbingan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayo kita sama-sama minta ampun kepada Allah. Astaghfirullah baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa
salihah. Astaghfirullah astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah. Mudahan Allah kumpulkan kita bersama-sama orang yang bergelar siddiqin, orang yang sama ucapannya dengan hatinya, orang yang sama hatinya dengan ucapannya, orang yang sama kelakuannya dengan ucapannya. Yang sama-sama kita muliakan dzurriyyat Nabi Muhammad yang mewaris darah dengan Nabi Muhammad. Yang sama-sama kita muliakan dzurriyyat Nabi Muhammad yang mewaris ilmu dengan Nabi Muhammad, di mana keduanya dijanjikan diampunkan dosa dan akan dimasukkan ke dalam surga. Amin. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpulan dengan dzurriyyat Nabi Muhammad, baik yang mewaris darah atau yang mewaris ilmu atau yang mewaris keduanya, mudahan hidup kita di dunia makin dimudahkan Allah. Urusan akhirat kita mudahkan diarahkan oleh Allah, sehingga kita di akhirat sajukung saparahu bersama datuk kita, datuknya para habaib Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di bawah beliau supaya dapat memandang indahnya zat Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Selalu dan selalu kita khususnya di daerah Kalimantan Selatan, bila membaca manakib diminta manakib Syekh Saman. Ada apa sih sebenarnya itu? Karena kerajaan Banjar ini tidak bisa dilepaskan dengan jasanya dengan Syekh Saman Al-Madani. Kenapa? Syekh Saman punya murid. Siapa murid beliau? Datu Palampayan. Kebesaran Datu Palampayan bisa kita lihat dari karya-karya yang beliau tinggalkan. Tapi sayang, ini oleh orang Kalimantan Selatan kada dibesarkan. Belum banyak orang yang membaca Sabilal di langgar dan di masjid. Padahal ada kawan ulun dari Thailand. Di Thailand itu langgar-langgar masjid-masjid dibaca Sabilal Muhtadin. Ada kawan ulun sekolah di Al-Azhar Kairo. Katanya di Mesir Sabilal Muhtadin diterjemahkan kepada bahasa Arab. Ada kawan ulun di Malaysia di Zuhur. Di sana katanya di masjid di langgar dibaca kitab Sabilal Muhtadin. Beliau tinggalkan karya beliau Sabilal Muhtadin, urusan fikih. Beliau tinggalkan karya beliau urusan tauhid, Tuhfatur Raghibin. Banyak lagi kitab-kitab yang lain. Semua itu adalah Datu Palampayan ngaji di Makkah 30 tahun, di Madinah dengan Syekh Saman Al-Madani 5 tahun. Bahkan Datu Palampayan ini mendapatkan ranking pertama khalifahnya Syekh Saman Al-Madani. Artinya yang nomor 1 dari sekian ribu muridnya Syekh Saman, Datu Palampayan.
Sedangkan Syekh Saman itu gelarnya sudah masyhur, selalu kita baca dalam syair. Ya Allah, Ya Rahman, jud lana bil aman, bil wali qutbil aqwan, al habib saman. Jadi jelas beliau itu gelarnya Qutbul Aqwan. Apa arti Qutbul Aqwan? Sanad dari paguruan ulun Tuan Guru Sufyan almarhum. Tuan Guru Sufyan ini anak oleh Salman Jalil. Dan sanak sidin masih hidup, Guru Wildan, Guru Hatim. Salman Jalil kita tahu kan yang menggapit antara Guru Zaini dengan Guru Zaini di tengah-tengah, Salman Jalil satu, kemudian Saman Mulia dua, itu kan. Arti Qutbul Aqwan itu adalah persidin wali kala itu. Yang menjadi penggantinya ketika Syekh Saman tidak ada lagi di alam nyata ini, Datu Pelampayan. Makanya kita punya Kalimantan Selatan ini. Sedikit kita nang wali, amun menyambat orang-orang nang wali, orang aja kaina. Kita yang mau wali itu, Guru Sob, amun kita menyambat orang-orang nang wali, orang aja kaina, mudahan kita juga. Kita nang wali itu ada 4. 1, sidin tahu sidin itu wali. Orang lain tahu bahwa sidin itu wali. Itu namanya wali masyhur. Ini bagi kita Syekh Saman Al-Madani, di atas beliau Syekh Abdul Qadir Jailani, di bawah beliau Datu Pelampayan dan lain-lain, termasuk sekarang insya Allah Abah Guru Zaini bin Abdul Ghani. Beliau wali dan tahu orang lain sidin itu wali. 2, sidin tahu pada wali, sementara orang lain kada tahu bahwa sidin itu wali. Ini ngarannya wali mastur. Itu yang rancak dibaca Abah Guru Zaini, laulal mastur lam yubarak fil masyhur. Caka kada ada nang besambunyi itu, nang masyhur ini kada bisa mengajaran, tidak diberkahi. Arti berkah itu kan ziyadatul khairil ilahi, ditambah kebaikan Tuhan. Caka kada ada nang besambunyi itu, nang masyhur ini kada nang bemuridnya, kada ada nang bisa mengajarnya. Itu semua berkat yang mastur. Ini sanadnya dari guru yang mulia, guru kita. Beliau berkisah, Oja Guru Zaini, aku unda pahin mengaji di Bangil. Guru Bangil berguru dengan Said Ja'far Pakalungan. Ujah Said Ja'far anu je saroni abdanai di Jawa ini nih, Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah. Ini caka kada ada 40 orang wali nang mastur udah hancur. Kenapa guru? Lihat ya seorang ikam di sini. Betapa banyaknya manusia yang kada sembahyang. Betapa banyaknya manusia yang tidak bertanggung jawab seorang laki kepada bininya. Betapa banyaknya manusia seorang perempuan yang tidak mengabaikan lagi nasihat lakinya. Betapa banyaknya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Betapa banyaknya orang tua yang tidak memperhatikan dengan anaknya. Betapa banyaknya orang yang kada tahu rukun wudu dan lain-lain.
Jadi aku Guru Saroni Abdan Bangil penasaran. Ketika terjadi haul Sunan Ampil, aku jisidin beristilah imbah di mobil berjalan lewat kerumunan orang nang banyak haulan Sunan Ampil. Begitu aku bertemuan no jasidin nong nang bejual is agung. Kalinya berucap anak wahidun minal arba'in. Ulun saikong guruai dari nang 40 hikong itu. Jalan pulang aku jasidin bertemuan pulang awan orang nang menjual papainan. Berucap pulang bahasa Arab pulang. Anak wahidun minal arba'in. Ulun guruai nang saikong dari yang 40 hikong. Tahulah orang. Hanya tukang is agung. Hanya tukang jual papainan, tapi beliau kasyaf dan beliau menjadi waliun min auliyaillah, tapi masturun, beliau disembunyikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya ini kebiasaannya ini kebanyakannya diberikan Tuhan berkat bakhadam. Nang mastur nih. Ulun nih rancak dikisahkan oleh arwah Nini. Nini cucu Nini bini ulik wali katum, makanya hari ini wali katum. Katum itu kan kata mayak tumu kutuman wa katuman. Katum tuh mas sigat mubalagah lah guru anak. Mana guru Sirajuddin nih? Guru Sirajuddin. Katum tuh sigat mubalagah kalau leh. Artinya bersangakatan menyembunyikan. Kata mayaktumu kutuman wakatuman dakhalayat khulud dukhulan itu kan timbangannya aturannya. Cuma dengan timbangan paul katum bersangatan menyembunyikan. Sidin imbah mengaji di negara. Ujarnya kisah Nini bini Sidin. Bebini awan dihaku je Sidin. Bebini beberapa tahun kelihatan sudah gelagat membungul-bungul. Maulah rumah pada balawang. Lawangnya jalan berumahan. Sanuno kayak itu tah. Ada sanuno. Ulah rumah kada balawang, lawang jalan berumahan. Jadi bila hendak masuk ke rumah, besorok berumahan dahulu. Dibuka kainat lantai tiga buting situ masuk. Hari panas, orang kan benaung. Sidin hari panas. Bakal lumbun nah, begabang, beristilah bepanas. Tonjol oleh kakanakan koreheng Sidin. Katum ngarannya. Akhirnya apa? Nang bini meninggalkan. 10 tahun tinggalkan bini. Sajangan akhir hayat hanya nang bini mencari pulang. Ulun kadi cerita tentang kayak apa masyhurnya beliau. Ojasidin sayang menyaai. Pahin aku hendak awan di ikam berjauh awan di aku. Sekarang ikam datang awan di aku kada hendak lagi awan di ikam mati lagi Sidin. Han bila ketahuan nang itu meninggal. Jadi dunia dasar bujur-bujur lahun walaib dijadikan permainan aja oleh bu. Itu namanya wali apa tadi? Mastur. Ketiga, bibinian kabe pindah gigir banget di sebelah kanan bib. Sebelah kanan kah? Bakaut kira-kira lah. Inya jog bipe guru nang paling baik itu bila dikisahkan nang apa aja awan kita nih tentang kejahatan orang kita harus ihtimal baik. Umpamanya kisahkan kepada kita perampok di kampung nang apakah kita harus ihtimal baik aja. Jangan kena memanasi nang mahabarakan. Kalau kuenya sudah bertaubat nang kita kada tahu. Nah ada itu maka. Jadi yang kedua, Sidin tahu pada wali, sementara orang lain kada tahu pada wali. Yang ketiga, Sidin Sidin tahu pada wali, orang lain kada tahu. Yang ketiga, Sidin kada tahu pada wali, sementara orang menyaksikan bahwa Sidin itu ada mempunyai karamat-karamat, nang karamat itu dimiliki oleh orang yang wali.
Ini membahayakan ini. Kadang-kadang diangkat jadi wali dalam parut ini orang nih kadang-kadang. Terlahir ke dunia tanpa akal sehat, tapi bila mau berucap kabul. Itulah yang disabdakan Nabi, asa agbara lau aqsama Allah la abarrahullah. Dan Bukhari itu andaknya hadisnya. Orangnya usah ngasek aja rambut, awaknya berdabu, cuma amunnya mau bepandir kabul. Di Baraba itu Bahari Habib Sultan. Itu orangnya kada karuan, dibiniakan aja malam pertama lari. Dibiniakan guru malam pertama buka sidin. Humap awak jasidin pada humap. Itu Guru Supian yang masih kawan ulun tuh Mas itu kan. Guru Supian tuh rancang beri duit. Coba bila sidin minta duit beri 10.000 udah kon 5.000 aja. Mbak beriakan pulang ulhidin kalain kena. Melihat bini Guru Supian betianan cewek jazidan. Sekalinya mbak lahir dasar bibinian juga. Pernah di Martapura sidin mengawait motor kol singgah jasidin. Motor kol balaju pacah ban tuh langsung pacah. Sidin tahu kada pada wali, tapi semuanya itu in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Mulai sidin ditianakan sampai mati bertasbih, taruh hakikatnya kepada Allah. Keempat, sidin kada tahu pada wali, orang lain kada tahu, ini nang membahayakan benarnya. Tahu ada pada wali orang, sidin kada tahu juga. Siapakah orang itu? Lihat dalam Kifayatul Atqiya, lihat di situ. Di antaranya rajulun yahtibu huzmatan summa yabi'uha fisuk wa ya'khudhu samanah wa yaqsimu kismain lahu kismun oleh gairihi kismun. Lihat satu di antara contohnya. Seorang laki-laki mencari kayu, kemudian kayunya dijualnya di pasar, diambilnya duitnya, kemudian duitnya dibagi dua, agandinya sebahagian, agan orang lain sebahagian. Dengan keikhlasannya ini diangkat oleh Allah menjadi wali. Orang lain tahu kada, sidin kada tahu juga. Artinya apa? Orang nang sugi bila inya pamurah itu pawali itu orang itu. Hei orang nang sugi-sugi, bus-bus iwak banyak kalau hadir nila. Nang Kamalahoy banyak juga madaman nih. Mereka itu tahu kada mereka itu pada wali. Orang lain kada tahu juga. Dengan usahanya yang halal, sebahagian hartanya diberikan untuk kepentingan umum. Itu menurut pandangan Allah wali, walaupun sidin kada tahu pada wali, orang lain kada tahu juga. Lapa lagi diantaranya orang yang hidup dari hidup sampai menghembuskan napas yang terakhir di ilmu aja sidin. Guru Sarajudin ini pariannya sampai mati ngajar aja, oh wali tak besar ikhlas saja. Ada nang belajar aja juga, santri-santri nang ada nih. Guru kapuh itu benar nang belajar aja. Guru kapuh, aku juga guru kapuh, aku berniat di Martapura nang belajar aja. Asalnya tak. Karena orang yang belajar itu jasidin bila sampai mati wali. Guru kita si Jamhuri Al-Banjari itu aku berniat jasidin dari mengaji sampai aku mati aku nak belajar aja. Perguruan urun guru Musa, aku aja guru Musa aku nak jadi kondektor aja sampai mati. Tahu kondektor lah, belajar. Itu wali juga. Tahu lebihan tuh kisahnya tuh. Ada muridnya Syekhuna Halil Bangkalan. Murid Syekhuna Halil Bangkalan itu ngaran sidin Ahmad. Ada dalam manakibnya itu ulun di. Ahmad ini masuk pesantren sudah tua. Dan Ahmad ini belajar kada tapian belajar kada. Cuma sidin itu bahadam kepada guru, itu aja. Gawian sidin bahadam aja awan Khalil Bangkalan. Bila beisukan kambing guru haritakan.
bilanya beisukan itik guru umpaniakan, beisukan ayam guru umpaniakan, urusan guru dihadapi sidin jaga biar. Suatu hari sembahyang subuh si Ahmad tadi kada sembahyang, panggil Mat, ikam pada sembahyang kah? Ada di Ahmad. Kenapa Mat? Ulun kada berjamaah. Terus bila kada jamaah ikam kada sembahyang? Iya. Kenapa? Ulun kada bisa sembahyang bila kada berjamaah. Dasar benaran kada bisa sekalinya. Ayo pang Mat baca Fatihah pang, kada bisa. Amun sembahyang berjamaah pang, ulun mau empati di orang pang di Ahmad. Baca pangmat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla. Sekali pangmat, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu kala. Maji halil nenek muka ini Ahmad. Mat, ikam bisalah muka ini nabi Mat. Batang 10, ambil 9, tinggal 1. Allahu Akbar bisalah. Batang 10, ambil 9. Tinggal 1. Allahu Akbar bisa aja Ahmad. Amang batang Tuhan. Batang 10 ambil 9 tinggal 1. Batang 10 ambil 9 tinggal 1. Itu sekalinya isyaratnya kepada syuhudul kasrah bil wahda, memandang banyak datang dari yang satu. Tupang Ahmad bila sembahyang sorangan Allahu Akbar sebelumnya batang 10 ambil 9 tinggal 1 Allahu Akbar. Bisa ya sembahyang baca itu astuan. Suatu hari Khalil naik haji ke Mekah dengan cara beliau. Sekalinya tertinggal sandal, nangis Ahmad. Marasnya Uji Ahmad guruku. Sandalnya tertinggal. Maka di Makkah panas Uji Ahmad benar. Kayak apa guruku berjalan? Hendak mengatakan kayak apa? Coba aja Ahmad. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tawakal kepada Allah. Baca batang 10 ambil 9 tinggal 1. Allahu Akbar. Bekicing mata buncilak sampai ke Makkah. Sudah. Barakat bahadab. Sampai ke Makkah, ayo Uji Halil. Mat, bila ikam datang, nyaram aja Ahmad. Terus ikam kesini pakai apa? Pakai batang 10 pangguru aja Ahmad. Ini guru sandal pian. Makasih Mat Uji Halil. Terus Mat ikam boleh ke bembay diaku kah, kaina atau berdahulu kah? Uji Ahmad amun ulun boleh kayak apa sapi pian. Sapi jadi pikirakannya. Kayak apa kambing pian. Kayak apa itik pian. Ulun berdahulu aja guru ay. Uja guru kayak apa ikam boleh? On batang 10 pulang aja Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Batang 10 ambil 9 tinggal 1. Allahu Akbar. Sudah datang ke Bangkalan. Ini orang yang berhadap dijadikan oleh Allah waliyun min auliyaillah. Makanya ujah guru sekumpul ulun ingat sekali perkataan beliau. Umatku yang mati syahid mati di medan peperangan itu 1% aja nang mati di medan peperangan itu. Jadi umat Nabi ini mati syahid, matinya di medan peperangan itu 1% aja. 99% umatku mati syahid disaksikan dengan surga, itu matinya di amparan. Nang hari apa kah matinya? Siapa orangnya? Ya nang keempat nih. Siapa yang keempat? Sidin kada tahu pada wali, orang kada tahu juga, tapi Allah menilai Sidin wali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nah, ini penting kita tahu. Tapi ini tapinya lah. Amun orang yang wali, Sidin tahu pada wali, orang tahu pada wali, syaratnya harus punya guru pembimbing khusus. Sidin tahu pada wali, orang kada tahu pada wali, harus punya pembimbing khusus. Tahu pada wali Sidin, orang kada tahu, harus punya pembimbing khusus. Bila nang ketiga nih, nang ketiga, apa nang ketiga tadi? Ingat masih?
Sidin kada tahu pada wali, cuma orang menyaksikan Sidin punya karamat. Itu kada usah punya pembimbing khusus, sudah usah. Kadang-kadang sembahyang gen kada adanya masalah nih tak, karena dijadikan Tuhan jadi wali mulai dalam parut. Yang keempat, ini ada usaha kita. Contoh, ulama yang menebarkan ilmu dengan ikhlas, ya usaha kita. Orang sugih yang pengorban dengan ikhlas, ini ada usaha kita. Orang yang berkhadam dengan ikhlas, ada usaha kita. Ini ada usaha, maka itu disyaratkan harus mengerti ilmu tauhid, ilmu fikih dan tasawuf. Nah itulah Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani dicatat dalam manaqibnya ahli tauhid, ahli fikih, ahli tasawuf. Ahli tauhid, ayo bang kita perhatikan bang, Nabi makan 3 bilah jariji aja. Iyalah, dalam tarikh kita membaca Nabi makan dengan 3 bilah jariji. Nang mana yo? Ibham, musbihah, wusta. Ibham ibu, musbihah nang mengatik tasbih, wusta telunjuk pertengahan. Karena yang dimakan beliau tamar. Jika makan sup kira-kira awan apa juga? On sinduk juga kira-kira guru. Itu diperhatikan kenapa Nabi makan 3 bilah jariji. Nabi memberikan pelajaran kepada umatnya semua akan ilmu tauhid. Lihat 3 bilah jari. Tauhidul af'al, tauhidus sifat, tauhidud dzat. Alhamdulillah hanya tahadusan bin Ni'mah Haji Arsad waktu di Ibnul Amin sekolah alhamdulillah 5 tahun 2 bulan. Kurang lebih 2 tahun sembahyang betatai pengasuh di sebelah kiri beliau. Alhamdulillah tahadusan bin Ni'mah aja ada beungang ada. Abah Haji Mahpus bila Amin dirakam oleh mata ulun, ulun rakam dengan mata ulun. Beliau Amin kayak ini. Pahin unyel kada mengerti juga udah sejarah ini nang kain ini kada ngerti juga nih kada ngerti juga sekalinya mbah belajar dilajari oleh guru dipadahkan rahasianya nih ha lam lam alif alif lam lam ha Allah tauhidul af'al tauhidus sifat tauhidul asma tauhidud dzat. Kada ada lagi yang punya perbuatan kecuali Allah, kada ada yang punya perbuatan tidak ada yang punya sifat kecuali Allah, kada ada yang punya nama kecuali Allah, kada ada yang mewujud melainkan Allah. Makan 3 bilah jariji berarti amun kita makan 3 bilah jariji, ayo Pak, tidak ada yang punya perbuatan melainkan Allah, tidak ada yang punya sifat melainkan Allah, kada ada yang punya zat melainkan Allah. Amun kita makan seakan-akan Allah berfirman, Allahu yarzuquka, Allah yang berikan rezeki awan ikam itu. Iyalah. Ya kada. Ai makanya si anu baruhan siapa ini hari ini siapa nih? Siapa ngaran si Denong baruhan siapa? Haji Halimah baruhan. Zahirnya Haji Halimah, nang maulah Haji Halimah Allah, nang maulah perbuatannya Allah, nang menghidupakan dirinya Allah, nang maulah dirinya Allah, nang maulah nasinya Allah, yang mendatangkan nasi Allah, yang mau akan menyuap Allah. Jadi hakikatnya Allahu yarzuquka, Allah yang berikan rezeki kepada engkau. Ini rahasia Nabi makan 3 bilah jariji. Kias lagi kan yang lain. Ketika kita mengajar, asakan pada nama, asakan pada perbuatan, asakan pada zat. Berarti siapa yang mengajar? Hilang kaku guru kita, hilang mendawa guru. Ketika berusaha sugih, berarti siapa yang menyugihkan? Nampaklah al-mughni al-ghaniyu, berarti asa pada nama di situ. Adalah lagi kita, kada ada lagi. Inilah orang wali. Ini yang dilajarkan Syekh Saman. Beliau ahli tauhid. Sekarang kalau kita kada usah belajar tauhid kayak apa?
Lihat dalam Kifayatul Awam, saumuran sirik gawian. Ayo aja, ada kawai. Nginum ka mana-mana liakan jukong. Haji Papau. Oh Haji Papau. Apau kan itu tuh apa pau kan. Nginum mana anda kayak etikat nang mana nah. Berusaha kemana maharap rajaki. Mau kada belajar sifat 20. La haula wala quwata illa billah. Kada bedaya dan kada upaya melainkan dengan Allah. Tapi bila mengharap ka 2 ton tauman, nah ada syirik lah. Mengharapkan nasi, ada syirik lah. Mengharapkan usaha, ada syirik lah. Makanya orang kada belajar sifat 20 dilajarkan oleh sasaman, maka saumuran syirik. Makanya Guru Zaini ujah Guru Sufyan tadi. Ya Guru Sufyan, Guru Zaini ketika datang ke Makkah tahun 70, onda nih Jasidin nang bawa ke Madinah. Aku nang bawa ke Madinah Jasidin. Ketika datang ke Madinah, Guru Zaini berucap, mana langgarnya sih saman, aku hendak masuk. Karena bila masuk langgar, masuk surga. Mana rumahnya wali saman, aku hendak masuk. Bila masuk rumah diampunkan dosa. Itu waktu belajaran begisah Guru Sufyan tadi. Dijugak ada tuh pelampaian di Jabal Hindi itu Bahari. Ada jugak ada tuh pelampaian. Situ bagana di situ Bahari mengaji 30 tahun. Sekalinya aja Guru Zaini yang dimaksud masjid masuk surga beramal sesuai dengan amalan Syekh Saman. Masuk rumah diampunkan dosa, belajar ilmu nang ditinggalkan Syekh Saman. Itu yang dimaksud. Jadi amun inya nang padang zahirnya kenyamanan orang Madinah kalau lah asal masuk masjid saja, wah ini kada ada lagi lah. Tempatnya benar ya lagi, rumahnya ada lagi, masjidnya ada lagi, sudah diulah orang hotel di Madinah. Tetapi untuk mendapatkan yang seperti ini, untuk mendapatkan wali itu tidak akan kita dapatkan kecuali kita harus mundur maqam 3 tapak. 1, kita harus panah pada Nabi Muhammad. 2, kita harus panah pada guru. 3, harus panah pada orang tua. Tidak bisa. Orang yang bisa menjadi waliullah, orang bisa menjadi ma'rifat kepada Allah tidak mau kecuali mundur 3 langkah. Ayo Bang. Kalambu beingkut di panganak. Panganak beingkut di selumbung. Selumbung beingkut di tantaran. Kalambu beingkut di panganak. Panganak beingkut di selumbung. Selumbung beingkut di tantaran. Tantaran diingkuti oleh tangan. Apa yuk itu? Hancau. Bukan sini kan hancau kalau leh. Kalambu hancau beingkut di mana? Guru Sob. Di panganak Guru Sob. Panganak di mana beingkut? Di Salumbung. Salumbung di mana beingkut? Di tantaran. Tantaran di mana beingkut? Siapa mengikuti? Tangan. Kita harus mundur maqam. Kemana? Kepada orang tua dulu. Harus panah pada orang tua. Selama kita durhaka pada orang tua, tidak akan mau mendapatkan kewalian. Ayo Bang. Ini pelajarannya Syekh Saman nih kepada Dato' Palampayang. Ada kitabnya halus. Kalau pian hendak tahu kisah ini, hendaknya di Hasyiah Hudhudi. Bahasanya begini. Padaka murabbir rohi warroho jauharatun. Wahada murabbil jismi wal jismu kasadapi. Paulun mapailun, paulun mapailun, paulun mapailun, paulun mapailun. Bahar napa tuh?
Arut pang telah kisahnya telah. Paulun mapailon, paulun mapailon. Nah, wadaka guru murabbir rohi nitu nang memelihara roh kita. Warrohu jauharatun, roh itu kayak permata mahal harganya. Wahada orang tua murabbil jismi nang menjaga awak kita. Wal jismu kasadapi, sedangkan tubuh itu kayak wawaluhan. Tahu waluhan lah, waluhan orang negara tuh. Wawaluhan ngarannya Yaman. Arti lebih pian wawaluhan. Kadang ngerti pian wawaluhan tuh. Yaman bang. Kadang ngerti juga tabungan plastik bang, ngerti kalau leh. Nah, di situ sudah dijelaskan waktu mengaji. Kita harus mundur kepada ibu bapak. Tubuh kita ini ada 4, ada 2. 4 milik mama, 3 milik abah. 4 milik mama itu bulu, kulit, daging, urat, itu pun mama. Ampun abah, darah, tulang, sumsum. Sekarang nang 7 ini kita bawa kemana-mana. Amun kita mengaji kita bawa, amun kita sembahyang kita bawa, amun berusaha kita bawa, berusaha sugih membawa ampun ama dan abah. Nang sugih itu siapa kira-kira? Ama dan abah. Di itu maka ama turutnya. Sekolah kita bawa juga nang betujuh nih. Alim, siapa nang alim? Makanya untung benar bian amun beisi anak sekolah kan ke pesantren alim pian nang alim. Allahu Akbar. Ini untung benar nih. Ini mana nih orang tua mana aneh harus mendengar berataan nih nah orang tua berataan nah. Nang dibawa anak sekolah tuh ampun pian. 4 ampun mama, 3 ampun abah, sekolah inya, nang sekolah abah dan mama hakikatnya. Alim, abah dan mama nang alim. Makanya Imam Syafi'i itu punya kuitan abah dan mama untung sekali. Nang apa nang digawi Imam Syafi'i itu hakikatnya gawian nang abah dan mama tanpa kurang sedikit juga pun. Dalilnya mana? Mandalla ala khairin kapailih layan kusumin ajrihi syai. Itu hadis Nabi itu kadang dibantah lagi gitu. Tapi amunnya mama wan abah warahaja kas hadapi kayak waluhan wara pulang. Kayak tabungan kosong. Adalah artinya. Makanya ada orang tua beri bahasa tu ganal gadang nareja, artinya akalnya ada. Nah, sementara orang tua hanya kayak tambingkar, kayak waluhan. Wadaka murabbir rohi, sedangkan guru itu nang membimbing roh kita. Warruhu jauharatun, roh itu laksana permata mahal harganya. Setelah kita berjasa orang tua wajib kita hormati. Ridallah fi ridal walidain, kada kau makrifat kalau kuitan kada rida. Sekalinya nak mama awan abah kita harus panak di mama dan abah, sekalinya panak juga abah dan mama nang kakal guru. Dilajari guru 1, 2 sampai 10 tahu kita berhitung siapa nang tahu atau guru itu ilmu guru ada ilmu kita. Dilajari guru sampai alim siapa nang alim itu guru bukan kita. Makanya dalam hadis au ilmin yuntafa'u bih atau meninggal ilmu yang diambil manfaat. Nang pertama tadi awas salihin yad'ulah entahlah hadis jatah meninggal anak yang salih yang mendoakan. Jadi untung benar kuitan ini perannya mana alim pulang anaknya tadi untung sekali. Tetapi abah dan guru panah pada Rasulullah karena keduanya terbit pada Rasulullah dan Rasulullah terbit daripada Allah Subhanahu wa taala. Kada kawa kita makrifat kepada Allah harus panah pada orang tua, panah pada guru, panah pada Rasulullah baru kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sih saman pelajaran yang dilajarkan kepada Datu Pelampayan sampai Datu Pelampayan mendapatkan qutbul aqwan. Mudahan kita dapat berkah mereka. Allahumma anfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim
wa mu'afatin minal fitani. Allahu Rabbi, kumpulkan kami dalam surgamu tanpa hisabmu. Allahu Rabbi, kumpulkan kami dalam surgamu tanpa hisabmu, bersama Nabi Muhammad, bersama Nabi Muhammad, bersama Nabi Muhammad. Mohon maaf, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.